Ibaratnyo lah, kato rumah tabaka, rumah tabaka, saluang tabaka. Saluangnyo sagadang ko lo? Yo. Oh, dibueknyo ciek lai dek Datuak Junin? Yo, buek. Oh, bitu. Jadi lagu-lagu Saluang Pariang tu kan terkenal jo lagu-lagu ratok. Ratok, yo. Ah, bara macam lagu Saluang Pariang ko? Bo Ratok Pariangan. Ado Ratok Pariangan. Yo, Ratok Gadang. Ratok Gadang. Ratok Sabu. Ratok Sabu. Ratok Sari Gudi. Nan si sawi gulainyo lamak indak, nan si lasiah di rimbo juo amak, nan si lasiah di rimbo juo tuan, karam den dinyo, den dinyo. Andek jauah jalannyo samak indak, andek kasiah tajalang juo amak. Koto Kaciak jo Balai Belok, katigo ranah paninjauan, Saluang oi tolong imbauan. Usah tabatiak tabarito, sungguah bak nangko parasaian, Saluang oi tolong imbauan. Ka rimbo rasak nan banyak, di kaki Gunuang Singgalang, Tuan oi, Gunuang Singgalang. Ka galak lawan nan banyak, kok rusuah di badan, rusuah den, rusuah den din. Ditanyo nyo, "Baa patah lagu Ratok Sabu tu, Wak?" Aduh, siko nyo. Ditunjuaknyo, jan disampaian, anu nyo diputuihannyo. Itu nyo, iyo. Diputuihan siko, baru sambuang. Itu caronyo. Kini kan ado lo manangah, kalau urang tu basaluang, tu manangahnyo lagu saluangnyo. Di ma panilaiannyo rancak indak saluang? Saluang ko? Iyo. Di patiak itu lai babedo. Ragi patiak itu kalau urang pandai basaluang, kalau dijala, balabiah patiak ko dinyo ko santiang e. Balabiah, balabiah, iyo. Batambah. Ndak cukuik jo doh. Oh, lah balabiah. Santiangnyo. Di urang banyak nan kurang. Oh, karena ndak sampai kin kan. Patiak e deh. Iyo. Nah, nyo harus bana ado patiak e dah, adinyo di patiak ciek yo kan. Kalau dijala, balabiah dari nan santiang deh, tu lah. Tu kan nyo. Jadi sangaik santiangnyo. Iyo, santiangnyo. Santiang sandiri mah kuinyo. Kalau jala ko, iyo, dalam basaluang. Iyo. Nyo pandai dendang tu. Oh, nyo pandai lo dendang? Pandai dendang. Jadi tukang saluang ko pasti pandai badendang? Oh, ndak pasti doh. Ndak pasti doh? Ndak pasti doh. Cuma irama bisa? Irama bisa. Mau iko lagu, bisa nyo tantu lo dinyo tu. Tapi ndak suruah nan pandai takaceo, mah pandai dendang. Nyo ndak pandai dendang, ndak pandai. Saluang pandai. Kalau awak pandai badendang? Indak. Nengah, eh. Lagu-lagu saluang-saluang anu, nyo dendang, oh, anu lai tu. Oh, bitu. Iyo. Cuma urang basaluang, amak badendang ndak pernah doh? Indak. Oh, ndak ado. Jadi, arati ko cocok antaro suaro saluang jo, jo dendang. Oh, jo dendang. Iyo, samo-samo tahu. Samo-samo tahu. Yo, kalau saluang ketek, wah, nyo patah lagu ni turuiknyo nan gaek. Iyo. Patah lagu ni turuiknyo. Iyo. Tu kalau saluang kini, jadi, indak. Dek bunyinyo lai, ya, namo ko masiak saketek namo ko. Iyo. Itu mangko bisanyo mairingan. Kalau ko kan gadang bunyinyo. Iyo. Ko masuak ka dalam, udah, ka dalam suaro, ka dalam. Ah, kalau sejarah, awak tanyo saketek, Mak, baa kok ampek lubang saluang ko? Bada jo, Wan. Saya lah topik itu. Iya kan? Iya. Nah, atau baa kok ampek lubang gitu kan. Nah, sementaro urang kan ndak pernah maajan di sekolah, bacubo-cubo jo nah. Iya. Ah, bisa kan insting. Itu lah, bakaik anu surang. Bakaik alam. Iyo, bakaik alam. Ndak bisa di, kan. Kasi mabuah awak, ah. Oh, Parambahan lawan Koto Baru. SD 02, ah. Iya. Awak saluang mantap baru, awak saluang awak pandai mi, sengok uleh saluang kareh bunyi tu, awak. Cuma, oh, betul-betul. Uyang Ari tukang lagu, uleh Basari. Iya. Maningga. Ah, iya. Awak pek satu, satu, satu. Awak pek nomor satu. Manyalang anu, manyalang 10.500. Teka awak kan. Ah, ado nan mulai kan. Ya. Namo saluang ndak ado. Oh, saluang ndak ado. Bunyi lai, patiak ko ndak ado. Artinyo kan pandai ndak ado. Iyo. Ha, ndak lah bisa ado. Jadi, iyolah, anu surang. Urang balagu alun tantu pandai basaluang. Ah, alun lai. Urang saluang alun tantu pandai balagu. Tapi urang tukang saluang pasti pandai mairing irama. Iyo. Betul. Nyo ko lagu e, ah, ko arah e, tantu nyo kan. Ngarti nyo. Ngarti. Ya, jadi ado anu namo ko, nah, namo ko bakat alam surang, ako ko lagu mah kan. Iyo, iyo. Jala, jala nyo ndak tantu tukang dendang. Ah, nyo dulu. Nyo dulu. Kalau jala deh, iyo sagalo santiang e. Betul. Kalau lah dibaonyo, urang pandai mairing tu. Pemain kendaan urang lagu. Kan tukang dendang kadang ndak tantu nyo lagu ko. Tantunyo dong. Oh, gitu. Cubo sabuik manuai cieknyo. Ah, maramak urang tukang dendangnyo deh. Maliah deh. Didanganyo. Inyo tantu dinyo kali. Itu kelebihannya. Diarahnyo saluang likin kali tu. Ah, tu anunyo. Dewa. Ya, Jing. Ini bunyi saluang tu ado bunyi. Kalau bunyi, ya, dari nada itu. Iyo. Dari nada. Iyo, nada. Tantu dah lagu kali. Sampai sudah nah tu. Indak. Ujuang aja tantu kali deh. Inilah, itu dah bunyi. Sakarek je dibunyian. Bisa tahu tu. Ya. Taka lagu urang-urang Payakumbuah kan urang santiang dang nah. Tapi kalau dikandaknyo urang lagu, lum tantunyo bisa mambawa lansuang tu. Ha, dibawa ndak nyo bisa dinyo tu. Diajaan dek ciek dah bisa dinyo. Nyo lagu dek lai bisa dinyo. Cuma ndak tantu, ndak takana nama lagu e. Ha, tu. Banyak. Dek banyak lagu. Saluang. Ado nan manarik ciek lai mah. Awak nan kana kaba. Di nagari awak ko dulu kalau maantamar gulai kan basorak. Yo, yo, yo. Basorak. Apo nan sorak ni, lum pernah danga ni. Basorak. Lum pernah lah. Aku nan danga sakali ko basorak namo ko. Yo, jadi, beko isi itu konten. Jadi, kan awak maanta marapulai. Yo. Yo. Ah, malam. Yo. Kiro 12, yo, satangah 12 lah. Yo. Ah, lapeh limo tu kan basorak. Yo. Apo sorak ko mah? Basorak kan yo warna basorak itu ya. Mode urang bapantun mulai dulu dah. Iyo, pantun, iyo. Pantun, pantun. Atau pantun ka, mau urang nak marando lah, pantun itu lah. Urang marando. Iyo. Ali takana contoh pantun ini. Iyo, ka bawah urang lah manaki, ka bawah di bantu juo kan tu. Urang lah manaki, awak marando. Ah, sorak deh. Jadi, basorak tu samo deh. Dari rumah urang jantan turun sampai ka rumah busi. Iyo. Rombongan Sabirin ko masih ado dah. Basorak. Yo. Awak lah tahu sorak tu lah. Nah, duo tu. Karek no kan santiang sorak, Pak, sorak. Ah, itu nan tradisi basorak. Yo. Yo. Ah, baranti bilo beko? Baranti. Kalau dakek ka rumah, eh. Dakek ka rumah lah. Ah, yo. Ah, nan disorak iko ndak marapulai jo doh? Ndak. Ndak marapulai jo. Kalau urang marapulai, rumah urang marapulai dah, ah, tu doh. Kalua dia nare, anu, rumah tu, ah, sorak lah deh. Alah, dakek ka rumah urang padusi ko ndak basorak lah doh. Oh, tu nan basorak. Ah, tu ah. Ah, pantun ko baganti-ganti atau sorang urang? Lain-lain. Ganti-ganti. Ganti-ganti. Inyo dulu pantun. Iyo, inyo dulu lah siangnyo ko. Di sia tu. Yo, urang ko nan mantang ko. Oh, mantang ko awak kan ndak sorang dah. Yo. Yo, kan mantang banyak. Banyak. Yo, banyak. Iyo, ganti-ganti deh. Amak cami ampang tadi sangaik. Iyo. Nah, jadi, oh, si A lu bomo itu, ah, tu beko si B lo lai. Yo. Oh, basambuang taruih. Yo, nyo ndak bakoan sia-sia nan dah. Sia nan namo. Abih ko. Alah, ado urang manyumbang ko tu. Sambuang kali deh. Iyo. Oh, gitu. Sapanjang jalan. Iyo. Sapanjang jalan. Itu nan basorak. Iyo. Basorak. Yo, kan basorak. Lai urang nan bantan ko basorak, ikai? Ado, yo. Ado, yo. Ado, yo. Contoh yang umpamo, elok-elok rumah urang tu baik tu, kan, gitu. Itu ndak pernah awak danga, cuma ado tradisi di awak basorak. Iyo. Contoh, Mak, umpamo, atau pasan, atau alah gitu, peringatan atau baa gitu, ah. Iyo, ado peringatannyo ka awak dah, ado buah jo, dan jo buah pantun kayak dah. Iyo, baa pantunnyo tu? Pantun ka kanal. Di basorak gadang tu? Iyo, di basorak kareh. Itu galak samo-samo? Yo. Galak tu samo. Habih, ya, ado galak lah. Mak Dang ni basorak dulu. Lah, lain. Lain. Samo Sabirin gua, Sabirin kan lu lamo lah, lah. Iyo. Lah, sudah awak, wah. Lah masih ado, deh. Masih basorak tu? Yo. Asa sudah tu. Marah ka kuntum, yo. Marah. Sorak deh. Basorak tu. Sorak deh. Ci marah, ka panjang deh. Yo. Asa panjangnyo deh, dari si kampuang ka pai ka koto. Yo. Yo. Tu ditaruah sasorak deh. Bawa, kalau lah, kan awak di langik kan manyiriah rokok. Iyo. Wah, kalau lah di langik, wah, dah, wah, perlu datang ko, ko, nyo ko. Iyo. Itu sorak tu. Itu mantam iko ko. Mantam, mantam malam iko ko, mantam. Oh. Nah, urang nan awak lalui gai buliah juo. Awak lalu di muko rumah urang. Ah, nampak si anu ko manjando, marando. Oh, buliah. Sorak lu, Stek. Yo, buliah. Oh, jadi sorak tuduahannyo ko. Yo. Tu malu ka di anunyo durang anu ko. Nyo lah adaik lo dak model tu kan, lah biasonyo. Ndak ado urang nan berang dah. Kadang urang nan mindahnyo. Oh. Iyo. Tu takuik ka kanai no kan. Tu bacunang tuan lemah nyo. Ah, iyo, ndak ado urang. Takuik kanai sindia ko kan. Bilo tarakhir, Sabirin tahun bara kiro-kiro manikah, baralek? Tahun bara? Dulu saminggu padonyo. Oh, dulu mak saminggu pado Sabirin. Yo, ini dia nyo pulang lo tu mah, nyo tu baralek. Tahun 88. 88. Iyo, berarti tahun 88 masih ado basorak ko? Masih, masih. Saya masih terkenal ada mantan. Itu nan basorak, yo. Jadi tradisi basorak ko katiko mantan marapulai malam tu. Iyo, malam tu, yo. Ah, sampai ka rumahnyo tu berarti leh. Iyo. Bapantun tu. Iyo. Ado musik yo ndak? Ndak, ndak. Ndak ado musik. Musiknyo doh. Ah. Kalau anu, Mak, nah, ado sik lai nan takana dok ni ndak ado lai. Ado namonyo maratok imaik. Ah, ba mode tu. Ko maratok imaik. Ko kalau nak, kalau di randai kan yo maratok, nak mati ni kan, rancak kan maratok, ah. Iyo. Tu nyo. Ndak, kalau dulu kan ado tradisi di awak. Kalau awak baco-baco, kalau ado urang awak ko nan mati, ah, tu kalau mati, umpamo patang-patang. Pukul 4, pukul 5 kan bisuak kubua. Ah, baimbauan urang tu maratok itu, ah. Ah, dibaco lah sabananyo parangai iduik jo pasan urang ka tingga. Itu lah tarangan, takana mak tu. Ndak takana. Ndak ado doh. Ndak takana doh. Maratok imaik. Ndak ado sempat dah lah. Ah, pagi manjalang di kubuan, jalang urang siak naiak. Ah, tu maratok lo setek lai. Mangaji kalau dak sini. Ah, yo, ini sabalum tu ado istilah maratok tu. Ndak ado takana dah. Ndak ado doh. Ndak ado, so ndak takana lai. Ndak ado empat dah masa tu. Tapi kalau basorak tadi, lai masih takana, yo. Masih. Jadi, carito urang-urang dulu kan ndak pernah tarang maratok imaik tu doh. Ndak ado. Cuma di beberapa buku awak baco ado maratok maik tu di kampuang awak tu. Cuma tahun bara baranti awak ndak tahu doh. Iyo. Tahun bara mulai. Mungkin dulu-dulu, nah. Mungkin jauh sebelum kemerdekaan kan bisa jadi. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Kan tradisi tu. Tradisi. Maratok imaik gitu lah. Babaco sadonyo anu ko. Oh, anu moi ko. Parangai urang ko, elok buruak eh gitu. Tu pasan tu urang nan tingga. Nah, jadi kalau kiro-kiro tradisi lain ke, Mak? Kalau bansi dah awak tradisi indak? Iyo, bansi tu dak. Bansi. Bansi tu ke? Bansi pakai lagu badendang jo. Ndak, atau musik ajo? Biasonyo musik jo nyo. Kalau bansi musiknyo. Iyo, sabab nada tinggi kalau bansi. Iyo, ndak tairiang di suaro urang, yo. Jadi kan nan lah hilang, nan indak takana lai, nan punah tu kan maratok imaik. Iyo. Kalau di daerah Payakumbuah tu bantuak suayan tu kan ado. Di Solok ari tu ilau namonyo kan, awak tanyo nah ka urang Solok. Oh, iyo maratok. Iyo, iyo. Iyo. Ah, masih ado sampai kini. Sebuah kampuang di dalam kota di Solok tu, manjalang terminal tu, nak. Hanyo kawan awak di sinan tu. Ilau namonyo. Jadi kalau urang mati ko, induak-induak ko bapakaian kenalan, baduduak tu, tu maratok samo-samo baleh-baleh gitu. Ah, masih ado dinyo tu kecek, den pernah baco buku di Pariang dulu ado. Mambantuak awak ndak tahu lai. Iyo, iyo. Ilau namonyo tu. Kalau di Suayan tu mah ado lagu e Suayan Maik Katurun nak. Patuiklah ado bailau tangih nak kanduang ni, mungkin bailau tu, nak. Mungkin yo. Iyo. Itu ilau tu. Awak patang lo tahu lo waktu acara di Padang itu nak saminggu nan lalu, Balanda awak pai. Tanyo lah ka si Ronald tu. Ini banyak video di YouTube tu. A nan ilau ko, a nan ilau ko upacara atau tradisi maratuki mayik. Ah, cuma urang di ateh loteng. Oh, itu. Kalau rumah duo tingkek, baharusan di ateh loteng, tapi kalau ndak, rumah-rumah kini, ya di bawah. Ah, ilau. Sementara kan pantun awak ado mengenal istilah ilau kan? Iyo, ado. Awak ndak tahu arti ilau tu, itu kiro. Awak ndak tahu lo bahan bailau tangih. Ndak tahu, kan ado urang manyabuik, ado tu. Bailau tangih, bailau, ndak eleh tu. Jadi, itulah tradisi, nak. Nan namonyo ko nan lah punah. Lah punah. Iyo, padahal itu tu rancak dilestarikan baliak. Apa pantun-pantun itu tadi? Takah lagu awak ko, kalau ndak ado lah nan mudo untuak nan kamu abih. Abih lah, sudah matang, ndak ado lah, ndak ado nampak lah. Ndak ado lah. Nan baraja ndak ado nampak. Ndak ado lah. Ndak ado, hobi ndak ado. Kurang minat. Kurang minat. Iyo. Baru tradisi. Padahal lagu awak rancak, tapi kurang paminat nan kan ndak ado. Ado lo di Sukamandi Bagaik namonyo. Oh, Datuak Dawik. Tu kan Datuak Dawik. Ah, permainannyo ko baa? Lawik gantuang lah. Iyo. Kan tu, kan nyo bagantuang. Nyo bagayuik, yo. Cuma baratok urang nyo, baratok itu baru mau, baru mau. Nah, inyo kan ndak mati tu. Ndak mati kan, cuma. Nah, inyo kalabiahannyo kan pandai bagayuik tu. Pandai bagayuik. Awak tekniknyo itu, ah. Teknik kan nyo tali di siko, di siko lah. Nan kori warnonyo mah, yo. Gagah nyo, yo. Oh. Nan pangabek ka bawah mah. Badannyo nan kabek mah. Nan tagantuang. Jadi urang takicuahnyo. Jadi permainan, yo. Iyo. Jadi nan digantuang ka ateh tu tali pinggang. Iyo. Pinggang, tali. Ah, nan ka lihia ko cicak. Cicak, iyo. Nah, iyo tu lidu. Lai bana, tapi ndak tatagang ko. Ndak, ndak lah. Itu tali tu, ah. Lalu namanya. Ikua, ikua. Ko nan ka tagantuang. Oh, gitu. Arti nan, hubungannyo jo saluang? Tu nyo basaluang awak tu nyo urang nan bagantuang tadi nyo maratok. Iyo, di urang maratok tadi mah. Di urang maratok dia, ratok anyo, ratok Dawik nyo. Ratok Dawik. Dawik baratok itu, ah. Baratok Dawik. Ha, tu dia. Baratok Dawik. Iyo, tu, ah. Sabananyo ndak mati doh. Iyo. Mati doh. Jadi kiro-kiro buliah ndak di wak simpulan, kalau ratok urang mati ko bantuak ko bitu, ah. Cecaknyo mati tu, ah, bagantuang diri. Kiro-kiro yo untuak itu. Itu tanyo yo bagantuang anu nampak durang antah dibuek-buek e mah, tahu lo tu ndak. Iyo. Urang lah maratoknyo, kironyo ndak mati doh, ndak. Bagantuang asli doh tu. Atau permainan, kan? Permainan misalnyo. Jelas, pemirsa budaya, salah satu maestro lagu saluang tradisi yang masih ada sampai hari ini adalah Mak Malin Marajo. Beliau sudah belajar dendang dari kecil ketika sekolah masih sekolah SD atau sekolah rakyat ketika itu. Sekarang usianya berapa, Mak? 62. 62. Berarti lebih kurang kalau di usia 8 tahun belajar, sudah lebih kurang 54 tahun. Ini sudah sangat lama. Dan ada lagi penerusnya adik beliau, yaitu Afrizal Gala Katik Endah, Sutarjo Endah, dan yang masih mau melestarikan. Tetapi kita khawatir seandainya antara Mak Malin dengan Sutarjo Endah tidak ada lagi, nanti tidak ada sampai hari ini generasi muda yang mempelajari atau yang mau serius menekuni, melestarikan tradisi saluang, tradisi khas Pariangan ini. Nah, mungkin kita himbau kepada generasi muda agar mau mempelajari tradisi tersebut. Karena kalau sudah hilang, tidak ada lagi bukti, tidak ada lagi guru, tidak ada lagi tempat bertanya, ya punahlah sebuah peradaban, setidaknya kesenian. Ancuang talang samilu tipih, oi Tuan ai. Sarumpun awan dilandonyo dek Tuan oi. Saluang sabak dendang manangih dek Tuan ai.